Wacana majeng ring Ida Sang Maha Resi. Iya. Sang Maha Resi. Inggih, wasih pamitra Hyang Siwa. Kenging, kenging, Sang Maha Resi, pangastawan I Déwa ané wit suba anak suba bapa narima nénten. Mawacana. Inggih, risampun puput pawacanan Ida Hyang Nilakanta. Tan pasamendana dadi ring lengeng lelatu Hyang Betara metu geni angabar. Raris metu. Teja petang. Nglantur raris ring lengeng geni medal punika tejané ané gedé. Lecat galih. Ngawag, ngawag ring amara. Mun sampun puput pinaka cihnan Ida Betara, raris sinah punika mlecat ring amara ngawang-awang. Teja mlecat ring purwa. Inggih sinar sané putih kawéntenanipun saking kami. Nusanawa. Ané kaungsi. Inggih mlecat makeber punika cihnané ngungsi jagat Nusa Dawa sané mangkin sampun kabaos Nusa Bali. Hyang Pasupati masabda. Nah, jani. Pangandikan Ida Hyang Mala Pantra. Nah, cening cening paraga Hyang Resi, lautang, lautang. Pamargan iwuni. Wong si gumi. Pangandikan Ida Hyang Mala Pantra. Terus subanak kebuka Resi, dija ké ulung sinar terus ipun ané patut linggih I Déwa. Wéto Resi. Nabdab gumi. Apang kerta. Teges pangandikan Ida Hyang Nilakanta. Ditu nyén anak kebuka. Brahmana nabdab jagat Bali, apang prasida kerta rahayu.